Repiblik Moris, Hotep, bonswar. Touzour avek mwa, Yonara, donk pou partaz konesans, pou partaz listwar di teritwar de la Repiblik de Moris. Listwar li inportan ek nou tou nou bizin konn nou listwar. Ki lepep natif ou lepep de la Repiblik de Moris an zeneral. Enn pep san zistwar, se koumadir enn arb san rasinn, kouma enn gran dimoun ki apel Marcus Garvey ti dir. Ek zordi, listwar pou baze sir lepep de Makonde, wi, Makonde, ki e lepep Bantou. Ki sa pep Bantou la? Lepep Bantou, se enn pep ki sorti depi bann rezion santral Dafrik e osi bann rezion kotier, donk de Lafrik de Lwes, notaman bann pei kouma, donk, le Soudan, donk Zambi, ek Madagaskar ek Mozanbik, ek sa bann pep la ti vinn dan Moris kouma, me li tre sinp, kan bann kolon ti dekouver Moris, notaman avek la dekouvert di teritwar afrikin Moris par bann Olande an 1598, e osi par letablisman, donk, permanan de bann Franse apartir, donk, de lane 1715, bannla inn trouve ki Moris, teritwar afrikin Moris, so later tre fertil e ris, notaman ti ena lebenie, kot bann Olande ti pe fer bann komers, donk lor nwar, kouma nou dir, lebenn, zot ti pe fer bann komers avek Oland, e osi sa dibwa la ti servi pou zot bato, me tousala ti bizin mindev. Bann mindev ki nesesit enn pep ki ti fasil pou, donk, pou met zot dan bann travay, pardon. Ek sa pep la ti bann Bantou, otreman di, enn pep afrikin. Parski a note ki alepok, ti ena le sistem inimaniter ki apel lesklavaz, ki enn krim kont limanite, kouma mo fek dir. Ek bann kolon ti al ver bann rezion kouma Madagaskar ek Mozanbik pou pran sa pep Bantou la, pou amenn zot ver enn lot teritwar afrikin ki apel Repiblik Moris, teritwar Moris. Ek, biensir, bann Bantou finn vinn bann premie kiltivater de kann a sik. Se pa par azar ki bann kolon inn ale, donk inn al ver Lafrik. Enn bann rezon, se cheap labour, parski le sistem esklavazis, donk, fer bann Afrikin vinn bann viktim, donk, de sa sistem inimaniter la, kot zot travay, fer zot fer travay forse e pa bizin pey zot. Ek lerla osi, zot ena bann konesans intelektiel o nivo de la kiltivasion de later e osi o nivo de materyel de fer pou la kiltivasion. Bann Bantou ti otman intelizan dan seki konsern bann kiltivasion de later. Ek bann kolon, donk, zot al laba, zot pran sa bann pep la e zot al amenn li dan Repiblik Moris pou kiltiv later. Me bann Bantou ti telman intelizan ki mem si zot sorti depi dan diferan tribi, donk, de plizier rezion Dafrik, zot ti res li kre enn dialek fonetik ki zordi nou apel, dan enn move konsepsion, nou langaz maternel kreol. Kreol, donk mo pou vinn avek sa dan enn lot video, me zot bizin kone ki bann Bantou, se osi bann premie ki'nn mark listwar, donk, de la Repiblik de Moris, parski zot parmi bann premie ki'nn finn servi ek invant le dialek fonetik kreol. Ek bann Bantou, donk, zot ti osi enn pep tre organize, mem si zot ti soumi sou le sistem esklavaz, pa savedir ki zot pa ti kapav organiz zot, notaman dan larezion Makonde ek Lemonn, zot ti pe organiz zot, donk sove, ale depi bann plantasion, vinn enn bann rebel e parfwa mem fer bann red, koordonn zot bann atak pou zot atak bann kolon, donk bann propriete bann kolon, e bann propriete bann kolon la ti lor enn teritwar afrikin, donk sete zot propriete mem, se sa ki zot bizin konpran. Ek zot vini, zot organize, zot pran par isi, pran par la, pou ki zot kapav sirviv zot mem dan plas kot zot al kasiet. Ek bann Bantou inn osi, nou kapav dir, siviliz, donk, la Repiblik de Moris, zot bann premie pilie de lekonomi de Moris, kifer, parski kolon ti kapav al, donk, asies bannla depi Lafrik, me lamindev, se bannla. Lanosion pou kiltive later, se bannla. Ek osi, parfwa, pou mont bann premie lakaz, bann premie lakaz, e notaman pandan laperiod fransez, Lay Barak, anou dir, Government House, Port Louis, Port Louis, an limem, preske tou so bann batiman, kouma zot al Port Louis, zot pe ale, zot pe al manz KFC, zot pe al McDonald's, zot pe al Caudan, zot bizin al laba, dir mersi bann Bantou. Bann Bantou, se bann premie ki finn fond lavil de Port Louis. Pa per pou al fer bann resers pou kone, parski pa bliye ki mem kan bannla pe rod kasiet nou listwar, zot mem zot fote, zot mete ki when the Dutch and the French came to Mauritius, which was known during the Dutch period as Mauritius and also during the French period as Île-de-France, they brought slaves, donk se enn move konsepsion ki malerezman ankor pe perdire. Zot ti bizin dir, they brought native Africans who were victims of the, donk, di sistem esklavaz. Me zot bizin bien konpran seki mo pou dir zot. They brought slaves from Madagascar and Mozambique and other parts of Africa to work in the cane fields and to do works. Bann Franse, eski zot met zot alaplas bann kolon, zot dekouver e zot kone ki se zot ki le met, donk, de enn sistem? Eski zot krwar ki zot pou met zot dan bann travo? Non. Bann Bantou, zot inn finn kre lebaz de la Repiblik de Moris. Ou pe kapav al lekol, ou pe kapav, mem si koz kreol, ou pe kapav trouv bann karokann partou. Mersi bann Bantou, lepep Makonde. Mersi vreman parski zot inn fer boukou. E zordi, se tou enn pep, pe inport, donk, seki ete, bizin dir zot mersi, kar bann Bantou sont les premiers civilisateurs de la République de Maurice. Mem si zot ti viktim dan enn sistem, me zot inn aport otman zot kontribision dan lot manier, ek azordi, Republic of Mauritius, donk, li enn repiblik, se gras a zot. Kan zot al Port Louis, pa bliye dir, mersi Bantou. Kan zot al Makonde, dir, kifer zot inn detrir mo leritaz, zis pou met enn semin kot, apre enn espes enn zafer kot, kouma dir, pou kapav zis tir foto. Ti bizin explik mwa avan kisa leritaz la ete. Kouma zot al Makonde, pa zis tir foto, dir mersi Bantou. Parski se gras a bann Bantou ki nou la zordi. Nou pe kapav, donk, sirkile dan Repiblik Moris, viv dan Repiblik Moris, ek osi travay dan Repiblik Moris. Lekonomi de baz, se zot, nou lavi, se gras a zot. Mersi, Bantou. Vwala mo video lor bann Bantou.